Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam bulu tangkis Ketemu lagi dengan saya Yogi Di video kali ini saya bakalan sharing ya Teman-teman badminton Tips dan triks memilih raket badminton Untuk pemula Oke tonton terus videonya Oke teman-teman badminton Seperti biasa bagi kamu yang baru bergabung di channel ini Jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya Supaya teman-teman badminton bisa tetap dapat notifikasi Kalau ada video baru di channel ini Oke teman-teman badminton langsung aja ya kita bakalan sharing tip dan triks memilih raket badminton untuk pemula ya teman-teman ya Jadi buat teman-teman badminton yang baru pertama kali memilih raket ya atau membeli raket badminton ya Itu pasti bingung banget ya teman-teman ya Atau pada saat ke toko badminton, toko raket ya itu pasti asal aja dalam memilih raketnya ya teman-teman ya Sama seperti saya teman-teman ya Pada saat pertama kali saya beli raket itu apa yang dibilang oleh tokonya itu saya nurut-nurut aja ya teman-teman ya Padahal belum tentu raket itu sesuai buat kita, para pemula ya teman-teman ya. Jadi di video kali ini saya bakalan sharing ya tips dan triks memilih raket badminton untuk pemula. Oke teman-teman badminton langsung aja ya kita ke tips dan triks memilih raket badminton untuk pemula ya teman-teman ya. Jadi tips yang pertama ya memilih raket badminton untuk pemula. Itu adalah teman-teman badminton usahakan ya memilih sweet spot raket yang luas ya atau frame-nya itu yang luas ya teman-teman ya seperti ini ya teman-teman ya ini sweet spotnya luas ya teman-teman ya dari sini sampai ke sini sampai ke sini nah kalau teman-teman beli frame raket yang compact ya frame-nya compact sedikit lebih kecil itu buat kita para pemula ya itu bakalan sering miss dalam melakukan pukulan ya teman-teman ya jadi kita para pemula pasti belum dapat feeling ya pada saat kita melakukan pukulan badminton ya teman-teman ya masih meraba-raba masih berlatih ya masih perlu banyak latihan nah dengan frame yang sweet spotnya luas itu membantu banget buat teman-teman badminton dalam melakukan pukulan ya teman-teman ya jadi kita memukul shuttlecock itu harusnya tepat di tengah-tengah sini ya teman-teman ya tapi kita para pemula itu pasti sering banget mukulnya di agak jauh dari sweet spot di sini ya teman-teman ya nah dengan sweet spot yang luas itu membantu banget kita dalam melakukan pukulan buat para badminton pemula. Oke okay, teman-teman badminton, kita ke tips trik yang kedua ya teman-teman ya dalam memilih raket badminton buat pemula. Yang kedua itu adalah dari shaftnya ya teman-teman ya. Jadi usahakan teman-teman itu memilih shaft raket badminton ya untuk para pemula ya. Itu adalah dengan memilih shaft raket badminton yang fleksibel ya teman-teman ya. Tidak kaku ininya ya teman-teman ya. Kenapa yang fleksibel ya teman-teman ya? Karena dengan shaft raket badminton ya atau batang dari raket ini yang fleksibel itu bisa membantu pukulan kita jadi lebih kuat ya teman-teman ya karena dengan kita para pemula itu pasti pukulannya masih belum kuat ya teman-teman ya jadi dengan shaft yang fleksibel shaft ini bisa membantu pukulan badminton teman-teman itu jadi lebih kuat jadi mempunyai power yang lebih kuat itu salah satu dari tujuan membeli raket badminton yang shaftnya fleksibel satu lagi ya teman-teman ya dengan shaft yang fleksibel Buat kita para pemula ya, dengan mukul yang masih belum pas di pergelangan tangan, kadang masih menggunakan bahu ya, teman-teman ya, itu enggak membuat bahu sakit ya, teman-teman ya, dengan shaft yang fleksibel. Karena dulu saya pernah pakai shaft yang sedikit stiff ya, teman-teman ya, yang stiff yang kaku, itu bahu saya langsung sakit ya, teman-teman ya, pada saat melakukan pukulan. Karena saya masih mukulnya itu tidak sepenuhnya menggunakan pergelangan tangan ya, teman-teman ya, masih sering menggunakan bahu masih salah ya, teman-teman ya. Jadi usahakan pilih saf raket badminton yang fleksibel. Oke teman-teman badminton, kita ke tips yang ketiga ya dalam memilih raket badminton untuk pemula. Yaitu adalah teman-teman usahakan beli raket badminton yang original ya teman-teman ya. Jangan yang KW-KW. Karena dengan raket badminton yang original ya, itu misalnya max tensionnya itu 24 lbs ya. Misalnya max tensionnya itu benar-benar raketnya bisa ditarik max, max, tension 24 lbs ya teman-teman ya. Tapi kalau yang KW-KW, misalnya max tensionnya 28 itu teman-teman tarik di atas itu itu bakalan patah frame-nya ya teman-teman ya makanya usahakan beli raket yang original meskipun harganya 300 ribuan meskipun murah-murah tapi asal dia original itu biasanya spesifikasinya sesuai ya teman-teman ya frame-nya juga kuat ya max sesuai jadi kalau ditarik dengan tarikan yang sesuai itu frame-nya nggak bakalan patah Oke teman-teman badminton, itu dia tadi ya tips dan triks memilih raket badminton untuk pemula ya teman-teman badminton. Semoga bermanfaat, sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Salam bulu tangkis.